Aloha mai kākou, ʻo Jacob Anthony Kaumualiʻi Titcomb koʻu inoa piha. Makemake loa wau e hoʻomaka i kēia interview me ka hoʻolauna i kuʻu mau mākua. ʻO William Paul Kahunanui Titcomb koʻu makuakāne, ʻo Leslie Marianne Bethel Titcomb kuʻu makuahine. Koʻikoʻi lāua iaʻu. No Waipio, Oʻahu mai au. No Kauaʻi mai kuʻu mau kūpuna and ʻo he haumāna wau ma UH Mānoa ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi koʻu mekia. Makemake loa wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka holomua ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me he mea maʻamau kēlā. It should be and i ka ʻohana and then it's part of the lāhui Hawaiʻi and then i koʻu, i koʻu hale, makemake loa wau e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō i kuʻu mau keiki. And then, mahalo.